Цхинвалы районы Сиатайы хъӕу ахӕм бӕрзонд ран уӕвыд, ӕмӕ дӕм хӕрдвӕндагыл цӕугӕ афтӕ фӕкӕсдзӕн, цыма Хуыцаумӕ бирӕ нал ис. Куыддӕр рагъмӕ схӕццӕ уай, слӕууай йыл, афтӕ йӕм сӕххӕсдзынӕ къухӕй. Фӕлӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ нӕу. Рагъӕй дарддӕр куы акӕсай, афтӕ дӕ цӕстытӕ ӕхцондзинад райсдзысты, рӕсугъд ӕрдзы хъӕбысы йӕхи фӕйнӕрдӕм чи аивӕзта, ахӕм фӕзбынат фенгӕ. Иу цъусдуг дӕм афтӕ фӕкӕсдзӕнис, цыма дзӕнӕты бӕстӕмӕ бафтыдтӕ. Гыццыл Леуахи комы боцай зонкъорӕй охиздзӕ зонкъорӕй мидӕмӕ ма у иу 8 километр. Ма ум комӕ боцай, ма стӕй галиуырдӕм фӕзилай ма тынг-тынг бӕрзонд бынат у. Тынг зын цӕуӕн ӕм у. Абоны бон дӕр ӕм машинӕйы фӕндаг нырма нӕй никуы дӕр ӕм уыди. Къахвӕндаг дзы дзоныгътыл цыдысты галуӕрдӕттыл, хӕудӕттыл нӕ фыдӕлтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы хъӕуӕн йӕ фидауц кӕй уыдысты йӕ алыварс бӕрзонд хӕхтӕ, йӕ хайнӕг къӕдзӕхтӕ, йӕ хъӕдтӕ, йӕ цъӕхвӕлыст къуылдымтӕ. Фенддаг у, ныртӕккӕ дӕр стыр айнӕг къӕдзӕхӕй цы ӕвзистхуыз ӕхсӕрдзӕн кӕлы, уый. Сиатаг хъӕу ахӕм бынатимӕ стыр хохдзи. Мӕ стыр хохӕн йӕ бынмӕ фӕз. Стыр фӕз у афтӕ. Мӕ дзы хохӕй кӕлы къӕдзӕхӕй дон. Афтӕ иу 50 сантиметры бӕрц афтӕ кӕлы мӕ у йӕ хуыз у афтӕ серигонд, серигонд донӕн. Серебро дзы бирӕ, афтӕ фӕзӕгъынц. Нӕ, уӕртӕ ахуыргондтӕ ма высоким содержанием серебра, зӕгъгӕ. Мӕ ахӕм дон у. Орос махӕм дон федтон ортӕ орхызы дӕр. Уый дӕр ахӕм мӕ офтӕ зӕгъынц, уый дон ма кӕмӕй сыгъдӕгдӕр вӕййы. Мӕ дзы уыцы дон кӕлы, ен хӕдзӕрттӕ уыдысты офтӕ дыууӕ ряд, дыууӕ уӕнг уыдысты. Эдзы хъыгагӕн маст сӕ цъӕлтӕ ма зынынц, сӕ дуртӕ ма зынынц, сӕ сисамадтытӕ, зӕронд амадтытӕ гыццылтӕ. Кӕддӕр ацы алӕмӕттаджы бынаты хъӕу уыдис, нӕргӕ хъӕу. Цардысты дзы Уазӕгты мыггаг. Гьер мах нӕ мыггаг чи Уазӕгтӕ, уыдон дыууӕ дихы стӕм. Иу не рдӕг дзы цӕры Дыгургомы Дур-Дуры. Ардыгӕй та ралидзгӕ сты мӕ Хӕнӕс хуыйны хъӕубӕстӕ, уым Дыгуры чи хъӕу. Фӕлӕ йӕ точно нӕ зонӕм, бӕрӕг нӕу, кӕцӕй ралидзгӕ сты, уый. Уый тыххӕй ма хордыгӕй алыгъдысты Дыгурӕттӕ ма мын афтӕ дӕр дзырдтой, уырдыгӕй ралидзгӕ стӕм. Нӕхиуӕттӕ афтӕ дзырдтой, куыдзӕй куыд зонын, афтӕ. Уыдӕр дам нын иу бынат уыди, мӕ дам нын иу хал дӕр бынат уыди. Ма тынг раздӕр мыггаггай цардысты хъӕуты. Ма тынг стыр хъӕу нӕ уыди, тынг стыр хъӕу нымад нӕ уыди, фӕлӕ дзы фӕсивӕд уыди, хистӕртӕ нӕм уыди. Афтӕ сӕ цард кодтой, уӕззау уавӕрты цардысты. Мӕрдты рухсагад мӕ бабушка. Мӕ мын уый дзырдта афтӕ, цыхтытӕ, дам, иу ме ккой скодтон. Мӕ, дам, иу сӕ ахастон, мӕ, дам, иу сӕ ванатмӕ ныххастон, мӕ, дам, иу сӕ хум баивтон нартхоры. Мӕ нартхор фӕстӕмӕ ӕккой скодта, мӕ та иу сӕ ахаста, мӕ иу сӕ схаста. Нӕ хъӕубӕстӕм куы ссӕуай, афтӕ къахӕй нӕ, уӕд дзы тынг зын цӕуӕн у. Ма тынг бафӕллайдзӕ, фӕлӕ дзы уӕлӕмӕ куы схизай, уӕд афтӕ йӕ бынатӕй афтӕ лӕунӕдзы мӕ 5 минуты хъӕуровно дӕ фӕллад дӕр ӕриддзен, мӕ дӕхимӕ рцӕудзӕн ахӕм уӕлдӕф дзи, ахӕм атмосферӕ дзи, ӕвӕццӕгӕн ахӕм цыдӕр диссаджы атмосферӕ у, мӕ дзы лӕг сразу йӕхимӕ ӕрцӕуы. Ӕндзы цардысты уазӕгтӕ нӕ мыггӕгтӕ, нӕ Леохийӕн ацы фарс мах цардыстӕм. Хохӕн фаллаг фарс цардысты галиуырдыгӕй фарс Гӕджитӕ. Мӕнӕ дӕм цы Гӕджитӕ цӕры, уыдон. Фӕлӕ Леохийӕн фаллаг фарс та цардысты Тотӕмӕ Цъипор кӕм и. Сиатӕн йӕ фаллаг фарс та Гӕнасы, уым та цардысты Джиголатӕ. Уым сӕ царды кой кодтой кӕрӕдзийы фӕрцы, царды зынтӕ ӕмӕ цинтӕ сӕтгӕ. Уымӕ ма абон ӕвдисӕн у, цы стыр мӕсыг дзы уыд сӕ мыггагӕн, уый. Хъӕуӕн кӕд абон йӕ кой дӕр нал ис, уӕддӕр ацы мӕсыг рӕстӕгӕн сӕттын нӕ комы. Лӕууы фидар ӕмӕ сӕрбӕрзондӕй фӕлгӕсы, йӕ алфамбылай хъӕддаг ӕрдзы цы цӕуы, уыдӕттӕм. Ис нын дзы фидар амад, нӕ мыггаг мӕсыгӕй хонынц, фыдӕлтӕй баззад афтӕ. Ныр дӕр зыны, Леохйӕ куы скӕса, афтӕ бӕрзондыл зыны афтӕ. Афтӕ йӕм куы скӕсӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иу Иу 45 этажы бӕрц чи у, ахӕм мӕсыг у. Мӕсыгӕн йӕ формӕ у афтӕ, афтӕ полукруглый, мӕ раззаг форста чи у, уый та йын у прямой. Мӕ Джанайты Слава, мӕнӕ нӕхи номдзыд Джанайты Слава чи у, хӕуи уыди хум, сбарста мӕн тынг фӕдистӕ кодта. Мӕ Джанайты Слава загъта афтӕ, ахӕмтӕ, дам, федтон ӕз ӕрмӕст Ирыстоны ӕртӕуицӕм, исследовать кӕнӕ Хуссары дӕр, Цӕгаты дӕр. Мӕ сӕ иу дам дзы Дыгургомы уыди, иу Тырсыгомы, мӕ иннӕ та, дам, мӕнӕ федтон. Мӕ тынг дисы бахаудти, автоматтӕм обычно йӕ цыппӕрдигъон фӕмайынц. Фӕлӕ ай та ахӕм амад у. Мӕ дам ахӕмтӕ исыртӕ, ӕз дам кӕй федтон, ӕрмӕст уыдон нӕ. Уӕлдӕр куы ссӕуай, уӕд дын уым та афтӕ мӕсыг кӕм и, уымӕ уӕлдӕр хъуамӕ ссӕуа иу 200 метры. Мӕ 200 метры уым та нын и амад дзуар Уастырджи, Сатӕ Уастырджийӕ хонынц, йӕ хорзӕх ратт не ппӕты дӕр. Мӕ дзы уый та уыди стыр комплекс кӕддӕр. Мӕ дзы хен йе цъӕлтӕ йеддӕмӕ Джанайты Слава куыд зӕгъы, афтӕ. Сывӕллӕттӕн дзы скъола дӕр уыди, вообще махуыр сӕ кодтой. Джанайты Слава афтӕ дисы бахауди, мӕнӕ ма, дам, цы диссӕгтӕ нӕ. Мӕ сӕ афтӕ федта, уый сӕ фӕисследовать кодта, фӕдзырдта бирӕ цыдӕртӕ. Йӕ дзуалӕвӕрд сирӕттӕй гыццыл сисамад скодтой, афтӕ иу 50 сантиметры бӕрц алы дзуары фӕдыл дӕр. Уый гӕнӕн нӕй, мӕ дзы ма уыдаид. Мӕ ӕз мӕнӕ Джонайты Слава фенын кодта, фӕлӕ зӕххы бын фӕци. Иннӕ дзуӕртты дӕр афтӕ сты, кӕмдӕрты, кӕмдӕрты, алкӕмӕн дӕр уыди афтӕ хгӕд уыди дзуал алыварс. Стыр комплекс уыди, дзӕппӕзтӕ дӕр дзы дзуар алыварс. Раздӕр иу нӕ фыдӕлтӕ куыд ныгӕдтой, афтӕ ерын не зонын, ныгӕнгӕ сӕ афтӕ кодтой, ӕвӕццӕгӕн афтӕ уыди, омӕ сӕм ныгӕдтой. Мӕ дзы дзӕппӕзтӕй хендӕр ныккӕс мӕ афтӕ къахт ерын Цӕгат Иры мӕнӕ Мертвый городок кӕм и, ам амад уыдысты мӕ уым. Фӕлӕ хам Хуссар Иры та фылдӕр афтӕ уыдысты мӕ иу скъахтой зӕхх, мӕ иу йӕ сӕр ӕрвадтой стыр дуртӕ, къӕдзӕхдур кӕнӕ стыр дойнаг дур, мӕ иу хӕм вообще мӕ хендӕр афтӕ сты бирӕ дзи. Джанайты Слава куыд загъта, афтӕ нӕ. Мӕ, мӕ бӕрстытӕм гӕсгӕ, дам, систа, сбарста уый мӕ, йӕ, мӕ бӕрстытӕм гӕсгӕ, дам, мӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, хай, дам, у минимум второй век. Иу дзырдӕй, ацы мӕсыг ссис иунӕг ӕвдисӕндар, ам кӕддӕр хъӕу Сиата кӕй уӕвыд, уымӕн. Ӕмӕ цӕргӕ та ӕвзӕр нӕ кодтой хъӕуы цӕрджытӕ, кодтой зӕххы куыст ӕмӕ цардысты сӕхи ӕркӕнгӕ хойрагӕй, дардтой фос. Фосы куыст кодтой, мӕ зӕхх уазал кӕвыди, уыйау зӕхх хор теттӕ сын нӕ задысты, зынтӕй дам нӕм зади. Нӕ фыдӕлтӕй афтӕ уый тыххӕй мӕ уазал дзывӕй тынг. Ӕндӕр дзы сӕрдыгон куы ссӕуай, уӕд куыддӕр сихорӕй фӕстӕмӕ хизы, афтӕ дӕ уже уазал хъыгдарын байдайы, хъуамӕ исты ӕрбакӕнай, дӕ цыбырдысӕй дзы точно ныллӕдзӕ. Хъӕзныг уыдис хъӕуы алыварс ӕрдз, алыгъуызон дыргътӕ, хӕрынӕн бӕзгӕ кӕрдӕджытӕй, гагадыргътӕй, афтӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысгӕнгӕ хам гордис цард. Рӕзтис дзы бирӕ сывӕллӕттӕ, цалынмӕ Миффарасада дыууӕ намаз не рбалӕууыд, уӕдмӕ. Дыууӕ намазы геноцид куы уыди, уӕд мах хъӕубӕстӕмӕ дӕр Леуахи коммӕ дӕр ӕрбацыдысты мӕ сӕ райдыдтой судзын сабыргай. Мӕ мах хъӕубӕстӕм мынӕй радзырдтой та мын радзырдта Уазӕгты Фени зӕронд ус. Мӕ мын афтӕ, махмӕ, дам, ссыдысты нӕ хъӕубӕстӕм. Ӕз уыцы ныхӕстӕ Фенийы ныхӕстӕ дзурын. Мӕ, мӕ фыдыфыд чи уыди, уый хъӕуӕн афтӕ хистӕргонд уыди. Мӕ, дам, сӕм уый рахызти, мӕ ссыдысты. Бӕхтыл уыдысты мӕ бацыдысты мӕ мӕ фыды фыд сӕ размӕ рахызти мӕ сыл фембӕлди мӕ сыл хъӕуы адӕм ботӕмбӕлысты, афтӕ ма сын афтӕ абонӕй фӕстӕмӕ нын хъуамӕ махӕн хъалон фиддзыстут уыйас мӕ уыйас, афтӕ. Мӕ, мӕ фыды фыд афтӕ мах, дам, хъалон никӕмӕн бафыстам, никуы. Уый тыххӕй мӕ, дам, мӕгуыр радӕм стӕм. Стӕй, дам, хъалон дӕр никуы бафыстам, мӕ, дам, нӕдӕр бафиддзыстӕм. Мӕ, дам, бӕхыл чи бадт, уый ӕхсӕр цавта мӕ фыды фыд, афтӕ. Мӕ, дам, ын хамас уыди. Мӕ йӕ кӕстӕр фарс, йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр уыди йӕ фарсмӕ. Мӕ уый хъама фелвӕста мӕ бӕхджын ӕриста бӕхмӕ сыргӕвста, стӕй сыл ӕрбатӕмбӕрста хъӕу лӕппутӕ мӕ сӕ в общем, хӕм самардтой. Уый тыххӕй мӕ сӕм ссыдысты. Тыхгӕнӕг сӕм ссыдысты. Мӕ мын уазӕгты фени куыд загъта, афтӕ адӕм ӕртӕмбӕлысты, стӕй хъӕубӕсты уым хъӕутӕ сыгъдысты, ортӕ уыдтам дам ӕй цъипордӕм куыд сыгъди. Хъӕу ма ноджы сыхаг хъӕутӕ дӕр сыгъдысты мӕ 12 лӕппуйӕ дам мӕнӕ уыцы фидар арӕзт кӕм и, хъӕуы бабадтысты. Мӕ хъӕубӕстӕ ӕртымбыл сты, сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ, зӕрӕдтӕ мӕ сӕ ӕрвыстой, къах ахызтысты, афтӕ Гуныггомыл ахызтысты, уалӕ Едысты, Лермонтыл ахызтысты, стӕй хохы сӕрты ахызтысты мӕ ныццыдысты лагермӕ. Фӕлӕ дам дыууадӕсӕй бабадтысты мӕ сӕм ӕртӕ боны дам не суагътой, ӕмӕ цалынмӕ хъӕу ссыгъдӕг и, уӕдмӕ. Мӕ мӕ мады фыд мын дзырдта уыцы хабӕрттӕ куыд лыгъдысты, уый. Мӕ сын уыди сывӕллӕттӕ. Мӕ дыууӕ чызгы дам нын уыди, мӕ иу лӕппу, мӕ фыдыфсымӕр. Мӕ фыдыфсымӕр уыди гыццыл, нымад авд мӕйы дам ыл цыди. Мӕ йӕ хъӕбысы бакодта. Йӕ хъӕбысы йӕ бакодта, мӕ дам ӕй фӕйнӕгӕй бабаста. Мӕ кӕмдӕр дам стыр фурды сӕрты фӕцӕйхызтыстӕм. Мӕ Сывӕллӕтты мӕ фыдыфыд хӕцыди, йӕ къухтыл мӕ софтӕ йемӕ ӕххуырста, фӕлӕ хой та мӕ фыдыфсымӕр йӕ хъӕбысофтӕмӕ сылгоймаг мӕ йӕ къух фӕбырыди, ма хауди сывӕллон, мӕ дон аскъӕфта. Мӕ мӕ фыдыфыд асырдта, стӕй мӕ дам уым аивӕзти фӕйнӕгыл бастам кӕдин дӕр ацӕ фӕдӕлдон уыдаид. Мӕ ӕрцахста. Стӕй сорок сороковой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы уыди, уӕд мӕ фыдыфсымӕр уырдӕм ацыди мӕ Норрыздӕхт иуырдыгӕй мӕ мӕ мады фыд, мӕ мады, мӕ фыды мади кодта мӕгуыр. Фурды дзыхӕй дам ӕй байстам, дам мын ӕддӕр немецӕгтӕ амардтой, афтӕ йын мӕт кодта. Солдаттӕй куы федта, уӕд-иу сын сӕ размӕ хӕринаг скъӕфта, мӕнӕ колхозмӕ нӕ цыдысты фӕткъуытонтӕ хосгӕнӕг мохолтӕ рцӕйцӕстӕн сӕ размӕ хӕринӕгтӕ скъӕфта, чи зоны, дам, мӕ лӕппу дӕр искуы хормаг уагъта. Бирӕ хъизӕмӕрттӕ ӕвзӕрстой лигъдӕттӕ, ӕмӕ уӕд Шалико аскъуыддзаг кодта фӕстӕмӕ аздӕхӕн сӕ сыгъд уӕзгуытӕм. Ам мах цӕрӕнбынат нӕу, зӕгъгӕ, ӕрӕздӕхтысты уазӕгты мыггаг сӕ уӕзӕгмӕ, Сиатамӕ. Сӕ сыгъд хӕдзӕрттӕ, кӕмӕн куыд йӕ бон уыд, афтӕ бадзӕбӕхтӕ кодтой ӕмӕ та сӕ царды кой кодтой. Скодтой та фос, куыстой сӕ зӕххытӕ. Сӕ цард размӕ феггуырст. Слӕууыдысты сӕ къахыл ӕмӕ та фарны зарӕг айхъуыст ацы хъӕуӕй. Фӕлӕ та рбалӕууыдис 1945 аз ӕмӕ райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Ӕмӕ Сиатайы фӕсивӕд дӕр фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы уыди, уӕд нӕ мыггагӕй акодтой, стыр хъӕутӕ уыди, уӕд уже ныцъус сты, куыддӕртӕ фӕцӕрдтытӕ йедтӕ. Мӕ дзы 17 лӕппу ацыди, мӕ дзы уыцы 17-ӕй ма иу рыздӕхти, ӕндӕр дзы ничиуал рыздӕхти. Ӕм баззадысты иугӕр. Хъӕу ӕрдӕг фӕкодтой. Афтӕ фыдӕбӕттӕ кодтой, стӕй ма фыдымад чи иунӕгӕй баззади мӕ мӕ фыдыфсымӕртӕ дӕр дыууӕ акодтой. Мӕ мӕ фыдыфсымӕр акодтой, мӕ мӕ дедушка ӕфсымӕртӕ дӕр дыууӕ акодтой хӕстмӕ. Мӕ уыдон дӕр нал рыздӕхтысты. Мӕ худон сывӕллӕттӕ дӕр, мӕ мӕ бабушка нӕхи сывӕллӕттӕ дӕр. В общем, баисты стындӕсӕм баисты. Мӕ ма мӕ бабушка не фсымӕртӕ дӕр акодтой хӕстмӕ, уыдон та фондзӕй уыдон дӕр нал рыздӕхтысты. Мӕ сывӕллӕттӕ баисты 13 сывӕллоны. Мӕ сӕр 13 сывӕллоны иунӕгӕй хъомыл кодта мӕ бабушка. Мӕ сдженизовтӕ куыд иу сӕ хъомыл кодтой, афтӕ дам дӕр иста. Чъерчъитӕ дам иу сорыстон, кӕрдӕджытӕ дам иу сныстыдтон, ныххус дам иу сӕ кодтон, стӕй дам иу цыхтытӕ ме ккой скодтон, мӕ дам иу хурдзин сорыстон, мӕ дам иу уанатмӕ ныццыдтӕн, мӕ уым дам иу сӕ баивтон нартхорӕн. Мӕ дам иу нартхор фӕстӕмӕ схастон, мӕ дам иу хӕуын цъадитӕ, хӕуыдӕнӕттӕй дам цардыстӕм, афтӕ ӕнгӕджы бонтӕй. Мӕ дзы махӕн къухӕй куыстӕн байдайӕм, ӕд дзы бафӕллайӕм тынг хурдӕм. Уыцы хӕрдӕ куыстӕн, фӕлӕ мӕ бабушка бынмӕ дӕр ци боны мидӕг, уонатион кырцимӕ фӕстӕмӕ дӕр дам исхӕццӕ дӕн. Ӕккой хурдзинтӕ афтӕ цӕхуызӕн тыхджын уыдысты раздӕр. Бирӕ рӕсугъд фӕндтӕ уыд ацы хъӕуы цӕрджытӕм. Архайдтой сӕ царды уавӕртӕ хуыздӕр кӕныныл, сӕ бӕркӕдтӕм ӕфтыд бӕркад. Фӕлӕ та ӕрбалӕууыдис 1956 аз, ӕмӕ хӕххон адӕмы быдырмӕ лидзын кодтой цӕрынмӕ, зӕххы фадгуытӕ раттынӕй сын ныфс бавӕргӕйӕ. Ам ӕруагъдӕуыд гуымир рӕдыд, бирӕтӕ дзы сӕ фыдӕлты уӕзгуытӕ ныууагътой ӕвӕндонӕй. Адӕмы быдырмӕ тыххӕй кӕй лидзын кодтой, уымӕн абон дӕр ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзӕр фӕстиуӕг. Раафтид сты сӕ бирӕ цӕрджытӕй нӕнӕргӕ хъӕутӕ. 50 азы мӕн ахӕм программӕ уыди, хӕххон адӕмы насина переселять кодтой. Мӕм уыцы ком адӕм иу насина переселить кодтой, кӕй дзуартӕ хередмӕ кодтой, кӕй кӕдӕм то кодтой, ара пристер, туатӕ чисты хеттер, уыдон дӕр хевӕдӕр кодтой. Мах дӕр кодтой Кусисы хъӕумӕ. Мӕнӕ хом зӕгӕр бынат кӕнут, мӕнӕн хӕдзӕрттӕ дӕр нӕ радтой. Мах та дам ныккӕндтӕ скъохтам, мадам исувалия, цыдӕр топ, цыдӕр гӕбӕстӕ ӕмбӕрстам, мӕ цардыс, фӕлӕ стӕй та со временем цӕрӕг сты. Уӕддӕр сӕхӕдзӕн хӕдзӕрттӕ сарӕзтой куыддӕр, стӕй та дам мӕнӕ уже 90 азты хӕст куыд уӕд та хӕккаг фесты нӕ хӕдзӕрттӕ та басыгътой. Афтӕ ахӕм цӕрдтытӕ фӕкодтой, в общем. О, мӕ Ирыстон, мӕ цин, мӕ дарӕгӕй, Фӕрнӕй фӕцӕрай, о, мӕ ныййарӕгӕй. О, мӕ Ирыстон, мӕ фыды уӕзӕгӕй, Мӕ райгуырӕн зӕхх мӕ хуыздӕр зарӕгӕй. Кӕд дыл фӕзарынц ӕндӕр ӕвзагӕй, Ды хуры тынтау рӕвдауыс адӕмӕй. Дӕ уарзты зынтӕй цырӕгътӕ ссудзыс, эй, Сабырдзинадмӕ хуыцӕуттӕм скувыс, эй. Хуыцӕутты Хуыцау табу дӕхицӕн, эй, Дӕуыл фӕдзӕхсӕм нӕ зӕххон удтӕ, эй. Нӕ чындзӕхсӕвты, нӕ нӕртон куывды, эй, Нӕ кӕрӕдзимӕ хуынтӕ куыд хӕссӕм, эй. Нӕ Иры адӕм, нӕ Иры бӕстӕ, эй, Цӕй-ма нӕ зарӕг сисӕм уӕлӕрвтӕм, эй. Нӕ фӕндыр цагъдӕй, къахбылтыл кафтӕй, эй. Нӕ Иры бӕстӕ аргъау куыд феста, эй. Обусӕй сӕрӕй дзӕбӕх фӕрнджынӕй, эй, О, мӕ Ирыстон, мӕлӕт кӕмӕн нӕй, эй. Нӕ цъити рӕгътӕ, бӕрзонд урс хӕхтӕ, эй. Мӕ райгуырӕн зӕхх дидинӕгджын фӕз, эй. О, уарзты бардуаг хӕрзтӕ тауӕг мад, эй. Байтау ма байтау рухс хуры тынтӕ, эй. Дзыллӕтӕн амонд ӕртӕ дзыхонтӕ, эй. Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ, эй. Нӕ нӕртон